Huanuni markana ñanqhachäwinaka uñanchayasiwayatapatxa, jichhakamaxa 10 mineros markachirinakawa jiwañaru puriwayapxaraki akhama jan walt'äwinaka utjawayatapata. Qullasuyu markasampi ukhamaraki China anqaxa markampixa amtapxarakiwa kata nayraqataru askinjama exportación aljawinakampi chikanchayaña café, jupha ukhamaraki yaqha achuwinakaru. Jichhüruxa Asamblea Legislativa Plurinacional tuqinxa uñakipawinakax kunkanchayatani kunjamti utji machaqa Ley de Lucha contra el Contrabando kamachi tuqita ukhamat askinjama kata nayraqataru kamachimpi phuqhañataki. Altupata markanxa niyarakiwa utt'ayasiwayi machaqa jach'a qhatu Feria de Libros jutini, jay ukhamäkipanxa amtapxiwa askinjama taqi kasta pankanaka uñanchayaña markachirinakana askipataki. Organización de Naciones Unidas tuqinxa amtapxarakiw mä pita utt'ayaña Tribunal Internacional de Defensa de los Derechos Indígenas sutini ukhamat askinjama yäqawinakaxa taqpacha markanakana phuqhasiñapataki. Qullasuyu markasana UNASUR tuqina p'iqinchäwimpi chikanchitapatxa walja markanakawa aka p'iqinchäwi tuqita mistsuwayapxaraki ukhamäkipanxa markasax wasitatwa jawsayaraki aruskipawinakampi chikanchañatak ukhamata irnaqawinakampi aka tuqina askinjama phuqhañataki. Paraguay anqaxa markana elecciones presidenciales apasiwayatapatxa presidente Morales markiripinixa ch'amancharakiwa machaqa p'iqinchirir ukhamat askinjama kata nayraqataru aski irnaqawinakampi aka markana chikanchasiñapataki.